Hey, selamat malam. Ini kita baru nyampe Jakarta dan kebetulan kita nginap di sekitaran Tebet. Tebet, Tebet. Eh, Oke, jadi hari ini aku nyampe Jakarta setengah 7 karena macet banget kan. Oke, jadi nyampe hotel, gue langsung nyari makan. Ya. Dan kebetulan di depan hotel itu ada tempat makan saung rasa namanya, keren banget sih. Ini gue lagi mau beli menu, mau milih-milih makanan yang cocok ya. Nanti kita lihat menunya seperti apa. Menunya standar sih semua menunya ya. Tapi kayaknya sambalnya banyak-banyak banget. Sambalnya banyak macam. Itu yang bikin kita tertarik. Nah, ya. Dingin-dingin minum es lemon tea. Pow! Ini digabung aja. Ada kerbokannya nggak ya? Stafel. Oh, apa ya? Mas, tadi sambal apa aja yang ada? Sambal mentah nggak ya? Sambal mentah. Sambal apa aja sih yang ada? Sambal dadar sama sambal. Sambal darat itu seperti apa? Kalau dadar sambal terasi mentah. Ayo udah, minta dua. Ini gue belum ganti baju karena dari kampus Ciawi gue langsung kesini langsung makan. Dan lo boleh lihat ini gue mesan banyak banget. Ya, ini gue makan. Gue bingung mau makan yang mana. Wow! Oke, mari kita makan. Cobain sayur asamnya. Biasa. Nggak terlalu enak. Kita cobain sambal matanya ya. Sambal mata. Ini ikannya digoreng kering. Kita cobain. Enak. Cobain sambal terasinya. Cuma sambal terasinya ini ditumis, di blender terus ditumis. Gue pesan yang sambal terasi yang mentah. Biasa
aja. Jadi lokasinya itu di depan Hotel Pop Tebet, terus di belakangnya Indomaret. Jadi ada lorong masuk kecil. Kita cobain ayam bakarnya. Ayam bakar. Enak. Ketumbarnya tuh terasa banget. Jadi dia dibalurin bumbu dan pakai ketumbar gitu deh. Pokoknya enak deh. Habis. Cuma nasinya rada lembek. Enggak suka. Sambal matanya minyaknya banyak banget. Tapi namanya sambal mata ya. Itu kan disiram pakai minyak panas ya. Ini gue tuangin aja semua. Udah makan 3 sambal. 1, 2, 3. Nasinya banyak. Hanya kurang bagus. Ayamnya enak banget loh beneran. Bumbunya itu manis. Ketumbarnya terasa banget. Oh kayak gini. Oke. Buatan yang baru ya Pak? Gak apa, satu aja kalau gitu. Oh satu aja. Sambal keempat. Sambal terasi. Jadi ini sambalnya satu aja Kak? Satu aja. Tadi akunya kiranya sambal terasi tomat, ternyata bukannya. Ya apa? Bukan, ini namanya sambal, ibarat Pak, maksudnya sambal dadak ya? Oh. A few moments later. Perlu Kak, tadi sambalnya kan pesannya dulu. Kan tadi sakinya jatuh, makanya saya bilang nggak dibatalin aja satu aja. Oh, tapi udah dibikin. Kenapa? Jadi nggak bisa dikasih. Yang dibikin tadi kan jatuh kan? Kamu jatuh tadi. Iya jatuh, makanya ya udah satu aja. Kan tadinya pesen 2, jatuh mau dibuatin lagi kan? Cuma nggak usah satu aja. Tadi jatuh. Ini yang sambal yang mana? Yang tadi. Kayaknya itu yang jatuh tadi ya. Oh ya maaf Pak. Two hours later. Sambal dadak Tadi kan udah dibatalin satu. dibatalin. Gimana sih? Jadinya ordernya berapa? Tadi kan ordernya 2, terus kan jatuh. Terus aku bilang nggak usah lagi yang satu, kamu mau dibuatin lagi kan? Aku bilang nggak usah, satu aja.